Keni, ketang, ketang. Bunduk at kapatagan, mamalat anuman, purian ya ing Miglalang. Animal o gagapang, ayup, babo at lalam, purian ya ing Miglalang. Ikong sablang tanaman at dutung king kakewan, purian ya ing Miglalang. Ingasan king danuman, malapit maragul man, purian ya ing Miglalang. Ingasan king danuman, malapit maragul man, purian ya ing Miglalang. Alang saslag ning aldo, bulan, batuin ning beni, purian ya ing Miglalang. Mapule a sampaga at banglung sasalbag da, purian ya ing Miglalang. Yung atsup na ning angin at paswit da ring ayup, purian ya ing Miglalang. Sagakgak da ring anak, yalung yaliwang perak, purian ya ing Miglalang. Sagakgak da ring anak, yalung yaliwang perak, purian ya ing Miglalang. Ikong taung wangis na, babai at lalaki, purian ya ing Miglalang. Anak at kayanakan, paintu talaga, purian ya Pagal na ning pamisip, pagal na ning katawan, purian ya ing miglalang. Obra king pamilya, obra king industriya, purian ya ing miglalang. Obrang tutung mabayat at obrang tutung mayat, purian ya ing miglalang. Obrang tutung mabayat at obrang tutung mayat, purian ya ing miglalang. Unduk at kapatagan, mamalat danuman, purian ya ing miglalang. Animal a gagapang, ayup, babo at lalam, purian ya ing miglalang. Ikong sablang tanaman at dutung king kakewan, purian ya ing miglalang. Ding asan king danuman, alatit maragul man, purian ya ing miglalang. Ding asan king danuman, alatit maragul man, purian ya ing miglalang. Purian ya ing miglalang. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, para karing pamikatagun a e ta mekipag-obra king Dios, king keyang nasang ikatamu mibie-bie tamung bie ganap, keti king yatu anti king banua, manyad ta ngening kapatawaran keya. Itamu ngan pu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kyrie eleison. Ginu, pakalulu. Ligaya king Dios king kakatas-katasan. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing tau kayang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing panalangin mi. Ikang makalub kanan ning Ibpa, makaluluan mu kami. Ika ya king Dios ing makatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing tau kayang kaluguran. Uling ikang bukud kabanal-banalan, ikang bukud Ginu at kakatas-katasan, Jesucristo, laung ning Espiritu Banal, king ligaya na ning Dios Ibpa. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing tau kayang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa, king pangabangu nang ibat king kamatayan ning kekang Anak, mibait ing bayung bie. Ing pibatan nang pamaylasa, binalik na ing kapanayan king metung a yatung migmanang kamatayan. Ipaintulut mung kapilan man, e na ke asilu ning kasalanan, kapamilatan ning alang ulagang pangaku ning lilipas a tula. Gawan mu kaming parating kasanmetung mu, ban mipabanalan ing tula mi, at munye bie ing lugud mi. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu't ning Espiritu Santo, Dios mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Ing Espiritu liban na ku, at pepatalakaran na ku, at dimdam keng magsalita kaku ing Ginu, nganang sinabi, Anak ning tau, tutubud da ka karing Israelita, karing megalsa at nilaban kanaku. Anggaman ngeni, ila ampon deng karelang pipumpunan, e la pa pepatugut magalsa laban kanaku. Ding palipira, mapaglaban la pa murin at mangasyas sa buntuk. Tutubud da ka karela, ba mung sabian, ing Ginung Dios pasabi na ini, makiramdam la man o ali, deting mikampung-kampung a rebelde, akwa rang akilala, king ating metung a propeta, busal da. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Maratna kung makalawe king Ginu, makalawe ku. Manigapu king lunus na, king lunus na. Ikanta taya pu. Maratna kung makalawe king Ginu, makalawe ku, manigapu king lunus na, king lunus na. Maratna kung makalawe king Ginu, makalawe ku, Manigapu king lunus na, king lunus na. Keka yatna ko rening kakung mata, keka a manuknangan king trono ning banua. Kalupa ning alipan a manalig king ginu na, makanyan kaming keka manalig. Maratna kung makalawe king Ginu, makalawe ku, manigapu king lunus na, king lunus na. Kalupa ning alipan a manalig king ginu na, makanyan kaming manalig keka, O Ginu, kekaming Dios, angga king lunusan mu kami. Maratna kung makalawe king Ginu, makalawe ku, manigapu king lunus na, king lunus na. Malunus ka sa kekami, O Ginu. Tutu nang dakal ing kalibakan a kekang tinggap. Tutu ra na kang malambat lilibakan ding taung dakal a pibandian, at umisan ding mangatas a lub. Maratna kung makalawe king Ginu, makalawe ku, manigapu king lunus na, king lunus na. Maratna kung makalawe king Ginu, makalawe ku, manigapu king lunus na, king lunus na. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Corinto. Ban milisya ku king kaparangalan tungkul king makapagbulalang pepakit ning Dios kanaku, mirinan kung metung a suksuk king katawan, metung a tubud, at batbat nang Satanas kanaku, ban e ku maging palalu. Mekatatlung ulit penalangin ku king Ginu, king ilako ne sana iti, dapot iti ya ing keyang pekibat. Magkasya na keka ing grasya ku, lalung mayakit ing kakung upaya neng maina ka. Inya tutu kung pagmaragul ing kakung kaynan, ban akung pasiknangan ning upaya nang Kristo. Inya, king uri nang Kristo, e baling maina ku, mipasakitan, malulupig at maliligalig, uling potang kapilan ku maina, karin na ku man masikan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Espiritu ning Ginu atyu kanaku, pinili na ku ban ipanaral ke ing mayap a balita karing pakakalulu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Inyang meko ya i Jesus ketang distritung ita, minta ya king sarili nang balen a tibuan, kayabe no ring keyang alagad. Karas ning aldo ning Sabat, migmula yang tinuru kilub ning sinagoga. Mengapamulala la ring keraklan karing taung mekaramdam kaya. Ngarang sinabi, "Nukarin na ngan kinua yan ning taung iti? Nanu iting kabiasnan a mipagkalub kaya? Makapagmulala ing daraptan na. E wari iti ing aluaging anak nang Maria, at kapatad da ri Santiago at Jose, di Judas at Simon? At ding kapatad nang babai, e tala wari kayabe-yabe mu keti?" At e re pin buring paniwalan. Inya nganang sinabing Jesus karela, "Ing propeta mirarangal ya karing sablang tau, subali mu karing keyang kabalen, kamag-anak at karing keyang sariling katubale." E ya mekarapat nanumang mala, nune mu inyang itumpak no ring gamat na karing mapilan a masakit at kinayap la. Kisdanan nang tutung Jesus ing e ra pamaniwala kaya. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan, kaluguran kung kapatad. Mayap a bengi pu naman. Tutu na nini, mikakarugan ku. Kutang yu pu bakit? Uling bituin ku, makikikamag-anak ku karing bituin Betis. Nang sinabi ning Ebanghelyo, e mirarangal ing metung a propeta king sarili nang balen. Pota rugu, panabi yu ku. Kilala yu ku. Adwa lang pung kaputut ding mikikilala kanaku, mapna mu. Inya pung magaral kung magpari, kayabe ketang pamagaral mi, itang lumwal ke seminaryu, baking mag-obra. At inyang gewa ku pu ita, megobra ku karin king Cebu. 2011 anggang 2014, that's 3 years. Ninu na pu kekayu ing miras Cebu? Aku mu? Diyos ko, kalati yu yata. Pero kanyan king Bangkok, miras na ka pu, Vietnam ne. Pero Cebu, e ka miraras, wag maging dayuhan sa sariling bayan. E, durutan taya pa ing Pilipinas. E, wa. Nuna ku, mipalili na ku, keng karakal ku kukwento. Wa. King Cebu, inyang atsu ku karin, ating metung a lugar karin, ausan deng Oslob. Ne? Karin king Oslob, akit mu ding whale shark, ding butanding. Ne? Deting butanding, kanitang minunang panaun, lalabas la mu rin karin king Cebu. Ne? Dake ne nitang karelang migration, migratory path. Itang lumabas la king danuman karin king Cebu, uling takatakikyan da la reting kakanan da king dagat. Nang pamangan da ring whale shark, ila ring pekamaragul karing asan danum deting whale shark kareti, at nanung karelang kakanan? Ding kakanan da retang lati-lati a e taman akakit a gagato king danum. Ing gagawan da, suyupan da ing danum, tsaka ra pipilter king karelang asbuk, bang akua do retang lati-lating gagato nga reta. Ngeni deti, uling mangalati la, tutuki la king agus ning danum. Nya reting whale shark nang gawan da, tukyan da mu naman ing agus ning danum. Kaba ning panaun deting taga-Oslob, aburi-buri dong alben. At abalu da ring aliwang tau king lalabas la pin deting whale shark karin, nang gewa ra, gewa dong negosyu. Ne? Deting magbangka, megumpisa lang tinanggap turista. Manalbe kareting balyena. Oneng daratang ing panaun a mayari na itang pamaglabas da karin, o di ala nong kapanintunan. Gawa la ngening paralan. Nang gewa ra, megumpisa dong pekanan. Nang pamangan da, pakanan dong baguk. Lati-lati, retang lulutung baguk kaya lamang. Manyaman la reta ne. O, siguro ti kalahing balyena mu naman ya. Pakanan da la. Angga na king miras ing panaun, deting balyena, deting whale shark, deting butanding, e no meko karin. Menaya na la mung pakanan da la ring bangkeru. Angga na ketang panaun a akalingwan da na nung makananung mangan ketang sadya rang paralan. Mebiasa lang asahan da no mu reting makabangkang papakan. They have learned to depend on the bangkero and the food that these bangkero provide them. They have forgotten how it is to hunt for their own food. They have learned to be helpless. Learned helplessness. At oyan ing akakit tamu king ebanghelyu ngeni, ne? Reting tau karin king lugar nang tibuan Jesus, nukarin ta? Nukarin ing lugar a tibuan nang Jesus, ing ausan a Nazaret. Atyu Nazaret i Jesus at e re tinggap ding kayang kabalen inyang tuturu ya karin king karelang sinagoga. Bakit? E uling e ya biasa. E uling e ya matalinu. E uling e ya magaling. Uling sinabi na pin ning ebanghelyu, meyama la ngan kaya. Kabiasnan na, ngara, nuna ngan ikwa yan, ngana. Ngara kaya. E re tinggap, e uling e biasa, e re tinggap, uling e ra ya tanggap ing atin palang biasa a pwedeng manibat king lugar da. They cannot accept the fact that someone as good as Jesus can come from their own place. Bakit? Uling mesane nung mesane reting tau king Nazaret, ay ala lang kwenta. Nya atatandanan yu king aliwan dake ning ebanghelyu, iting San Felipe, pintala ne i San Bartolome at ngana kaya, "Oy, Tolome," ngana. "Ikit mi ne ing Mesiyas." Ngana kaya. "A, tutu?" Ngana. "Nu ya tau?" Mekibat i San Felipe, "Tau ya Nazaret," ngana. "Ba," ngana nining San Bartolome, "inta atin waring mayap a manibat king Nazaret a yan? Dirit man ala," ngana. They don't believe that anything good can come from that Nazareth, in that God-forsaken place. Ne? E la maniwala, uling mesane nung mesaneng anggala mu karin. Mesane nung mesane reting tau Nazaret a paldaksikaran la. Mesane nung mesane reting tau Nazaret, mewala na la bilib karing karelang sarili. Inya e re tatanggapan i Kristo. It's too good to be true because they have been so used to things as they are. E re tinggap, uling masyadu yang biasa. E la maniwalang ating kasing biasa na, ating kasing galing na, a malyaring manibat king lugar da. Mesane nung mesane, king ila mayayakit lang alang kwenta. Again, learned helplessness. They have learned to be so helpless, so useless, so worthless. At ita mu man neng kai makanyan. Mesane tanang mesane king, for example, mesane tanang mesane king ala tang akrapat king kekatang gobyerno. Mesane tanang mesane king manupaya ta namu king sistemang e ustu. Mesane tanang mesane karing trapu. Nanu la reng trapu? Aliwa ring basan, nune ring tradisyonal politician. Mesane tanang mesane karing alang kapakibatan a reklamu. Nya, nang gagawan da ring keraklan kekatamu, makanta, ala kong pakialam kekami, ala na ke mu ring pakialam kekayu. At ala na ke ring pakialam karing kayabe mi. Nang gawan da, kanya-kanyang kawe. Ala na kang pakialam karing kekang abe. Agyang one way ya, sige, luban me. Ala namang batas, aku na ing batas. Ay, anggang no parking ya, sige, magparada ka. Ala namang paki at ala namang magbante. Agyang gate ya, sige, salabatan me. Ala ka mu ring pakialam nung ating mayabala. Tutal, ala naman mu ring ating pakialam keka. Pare-pareho tana mu. Ala tanang akarapat. Pamuraitnan da katamu, mamurait tana mu rin. Ala tana ring agawa. We have learned to be so helpless. And since we have learned to be helpless, we have also learned to be hopeless. And since we have learned to be hopeless, we have ended to be useless. Kutang, useless ka? Hopeless ka? Helpless ka? Pakibat? Inya sa't kakanta tamu nandin. Ding mata ku makayatna la king Ginu. Makalawe la king Ginu. Manaya king saup na't pakalulu. We are not helpless because God sends us His help. Ne? At oyta ing papakit nang Jesus kekatamu. The Lord Jesus is challenging our belief that we are so worthless, ay ala tanang akarapat. Inya sa't atyu ya, ing kasaupan ning Dios, mupin. We will not be helpless if we learn to also help ourselves with the help that the Lord is giving to us. Nung makiramdam tamu mu king tuturu na, nung pamintuan tamu mu ing utus na, pipilan la mu ren manibat anyang minuna. Ding anggang pasakit kekatamu, atyu la mu king 10 utus den e. Kanita pang minuna, binye na ing saup na, e ko makamate ngana, o neng mangasias ta buntuk, mipapatayan tamu, nang ending tamu ngeni, gera. E ko manako ngana, o neng mangasias ta buntuk, kukuanan tamu ing e kekatamu, nang problema ta ngeni, corruption. Sariling danuman ta na, dagat ta na, kukuanan da pa. Sinabi ning Apung Ginu kanita pang minuna kang Moises, e ko makipangalugud, e ko lulugud king e yu asawa. O neng mangasias ta buntuk, nang pisasabian ngeni, diborsyo. And then we say we are helpless, we are hopeless, and we are useless. When the Lord is already giving us His grace, His help, bang kanita pin sopan na katamung milako tamu keting kabilyan tang iti, so that we cannot be frustrated. Sosopan na katamu, mupin, kalupa da ring tau king ebanghelyo, kailangan tamung burian at tanggapan ing saup na. Kailangan ta la mu namang sopan ding sarili tamu, kabang sosopan na katamu. Then, we can be of help, of use, not only to ourselves, but to the rest of the world that is hopeless and useless and helpless. You are not helpless. E na ka man butanding. Tau ka. Tau kang padala na king keyang grasya, ban sumaup keka. Pero ing sarili mu, saupan mya mu naman sana king maglapo nang grasya. Amen. Talakad tamu ngeni't ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan king Dios a babie saup at grasya kekatamu ngan, kabang nga tamung sasabian, sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, manalangin tamu, ban pane tamung makiramdam king siwala ning Dios, makatalastas at misane tamu ing kekatang komunidad at ing balang metung kekatamu. Nga tamung manalangin, Ginu, bustan mung pakimutan na kami ning amanu mu. Ulitan taya pu. Ginu, bustan mung pakimutan na ke ning amanu mu. Ban ing kekang Iglesia, manatili yang makiramdam karing propeta, busal mi, kapamilatan da, magsalita ya ing Espiritu Santo, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung pakimutan na ke ning amanu mu. Ban ing balayan ning Dios, manatili yang makiramdam king amanung sasalita nang Jesus karing kekatang kapulungan, anting amanung mipapasyag ngeni para king balang metung kekatamu, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung pakimutan na ke ning amanu mu. Ban king katahimikan ding alang siwala, ing balayan ning Dios, damdaman na ing siwala ning Ginu, a sasyo para king hustisya at pakalulu, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung pakimutan na ke ning amanu mu. Ban ing amanu ning Dios, lingongo ya't matanggap karing makaramdam kaniti, potang ing tubu ning Dios, ipasyag ne busal ding bansa, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung pakimutan na ke ning amanu mu. Ban ding kekatang komunidad Kristiana, manatili lang makiramdam king mayap nang balita ning kekatang Ginu, at gamitan de bilang tuntunan ning karelang bie, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung pakimutan na ke ning amanu mu. Ibpa, ibie me kekami ing banal mung Espiritu, ban pane kaming makiramdam king amanu mu, at pamintuan ing utus mu, ban parati nong pakilusan ding pusu mi, at uli na niti atanggap mi at atukyan ing amanu mung mikatawan tau, ing Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen.